Salut, c'est Ashley. 40 ans, donc ma voix toujours muette à chaque fois que je sens l'odeur de la crème solaire à la noix de coco, mélangée à de la tequila Bon Marché et à la légère embrun marin. Si vous savez comment un seul week-end peut vous en apprendre plus sur votre corps, vos limites et vos désirs que 40 années de vie, restez dans le coin. Abonnez-vous, laissez un commentaire, racontez-moi le moment précis où vous avez franchi une limite que vous pensiez infranchissable et une prière. J'ai grandi dans une banlieue de Charlotte appelée Valentine, une impasse avec des maisons en briques identiques, une piscine de quartier avec un plongeoir qui grinçait, des parents qui jouaient au golf tous les samedis au country club et rentraient à la maison brûlés par le soleil et un peu éméchés. L'Université d'Arnold Palmer à Appalachian State. Diplôme en marketing, Kappa Delta, des fêtes d'avant-match en sari qui commençaient à 9 heures avec des mimosas et des gobelets en plastique. Après mes études, j'ai travaillé comme barmaid dans un bar-salon sur un toit terrasse du centre-ville, le Sky Bar. Tablier noir, débardeur noir moulant, pourboires et billets de 25 de la part de financiers qui pensaient que le charme, c'était une Rolex. Jake, 20 ans, tout juste sorti du lycée Myers Park, maître nageur à la piscine du quartier où mes parents payaient encore leur cotisation. Grand, 1,93 m sans problème, boucle blonde décolorée par le soleil qui retombait sur son front quand il sifflait, des abdos sculptés à force de nager avant l'arrivée des clients. Un sourire timide qui dissimulait la confiance arrogante d'un gamin qui venait d'être élu plus beau sourire de l'annuaire. On flirtait autour de coladas. Il piquait du vrai rhum dans son sac à dos quand le gérant avait le dos tourné. Je faisais semblant de ne rien remarquer et je lui glissais une cerise en plus. Le week-end du 4 juillet, mes parents ont loué la même maison de plage qu'ils réservaient chaque été depuis mes 13 ans. 4 chambres, une terrasse face à l'océan, avec un bar en plastique que mon père avait construit avec des palettes de chez Home Depot, une douche extérieure qui arrosait de froid quoi qu'il arrive, et un hamac qui s'affaissait tellement bas que les fesses traînaient dans le sable. Ils ont invité la bande habituelle, moi, mon frère Connor et sa copine Madison, le meilleur ami de Connor de l'État et quelques amis des enfants. Jake s'est joint à nous, disant que ses parents étaient en Europe pour 3 semaines en croisière fluviale et qu'il préférait mourir plutôt que de rester chez sa tante à Rock Hill. Je portais un bikini rouge à ficelle acheté en solde chez Target, un short effiloché, les cheveux relevés en chignon décoiffé avec un chouchou que j'avais piqué à Madison. Il portait un short de bain bleu marine qui descendait tellement bas qu'on voyait le V de son maillot de bain. Des sifflets toujours autour de son cou comme un insigne. Du zinc sur le nez parce qu'il brûlait facilement. Feu d'artifice sur la plage à partir de 22 heures. Des explosions rouges, blanches et bleues sponsorisées par la ville qui ont illuminé le ciel comme en plein jour. Tequila et gobelets rouges, playlist avec beaucoup de Luke Bryan et Morgan Wallen. Du sable collé à la peau moite. Minuit, la foule s'est clairsemée. Les parents à l'intérieur regardaient HGTV. Connor et Madison se sont endormis sur le canapé. Jake et moi avons marché pieds nus sur le rivage. Des vagues si froides qu'elles nous électrisaient. Le sable se rafraîchissait entre nos orteils. Pleine lune et basse sous la jetée. Goutte salée, ses mains sur ma taille, me serrant contre lui, mes doigts s'enfonçant dans ses boucles décolorées par le soleil. « Tu veux voir la maison ?» ai-je demandé, la voix rauque à cause de la fumée et de la tequila. Il a hoché la tête rapidement, les yeux écarquillés, un large sourire illuminant son visage. La chambre d'amis était celle du bout du couloir. 2 lits jumeaux avec des couettes assorties à motifs de coquillages, une table de chevet avec une lampe en forme de coussin. La climatisation bourdonnait fort assez pour couvrir le bruit de l'océan. La porte se verrouilla d'un clic qui sonna comme un arrêt définitif. J'ai eu une envie soudaine dès que le loquet s'est enclenché. Mon haut de bikini s'est défait d'un tiraillement. Les ficelles sont tombées. Sa bouche chaude sur mon cou, ses dents effleuraient l'endroit qui m'a fait flancher les genoux. Mon short est tombé sur le parquet. Son maillot de bain a suivi.
son short de bain s'accumulait à ses chevilles. Un préservatif déjà dans sa main comme il avait prévu ça depuis le feu d'artifice. Ma peau était brûlante. L'odeur de tequila résonnait fort dans mes oreilles. Mon cœur s'est emballé avec les vagues dehors. Je l'ai poussé sur le lit du bas, je me suis assise à califourchon sur lui. Je l'ai guidé lentement, nos regards se sont croisés. Son inspiration brusque quand je me suis enfoncée centimètre par centimètre. Le rythme s'installa rapidement, profond, familier, le lit grinçant contre le mur en pin, la tête de lit tapotant un rythme régulier. Il me retourna en douceur, position du missionnaire, mes jambes sur ses épaules, mes chevilles près de ses oreilles, le rythme s'accélérant jusqu'à ce que la pièce tourne. Je jouis la première, forte, bruyante, mordant son épaule pour étouffer le son, mes cuisses se serrant sa taille. Il suivit quelques secondes plus tard, grognant mon nom dans l'oreiller, bégayant, le corps tremblant. L'après-coup me submergea, la sueur refroidissant sous la climatisation, les ventilateurs de plafond tournant paresseusement, son bras lourd sur mon ventre. « Tu as déjà essayé ?» chuchota-t-il, son doigt traçant la courbe de mon bas du dos. Je ris, nerveuse, haletante, de ce genre de rire qui jaillit quand on est à moitié ivre de sexe et de tequila. Jamais, même pas de près. Il descendit le long de ma colonne vertébrale, lentement, délibérément, laissant des traces humides. Envie de cœur j'ai couru, la curiosité plus forte que la prudence. J'ai hoché la tête dans l'oreiller. Douche ensemble. Gel douche épais à la noix de coco du magasin à $1. Ses mains douces sur mes épaules, mon dos plus bas. Je me suis penchée, les mains appuyées sur le carrelage, l'eau ruisselant le long de ma colonne vertébrale entre mes joues, puis fraîche. Il s'est agenouillé derrière moi, sa langue dessinant de doux cercles autour de l'anneau serré. Un choc m'a traversé comme le premier plongeon dans l'eau froide. Mes nerfs se sont réveillés un à un. Picotement, sensation électrique, étrange mais pas désagréable. Douate. Ensuite, lotion à la lavande de ma trousse de toilette. Le bouchon a été retourné avec ses dents. Pression lente contre l'anneau. Brèche, étirement. J'ai haleté. Aigu. Involontaire. La brûlure de quelque chose de nouveau. Il a attendu. Paume à plat sur le bas de mon dos. Respirer. Cendre par le nez. Deuxième doigt ouvrant doucement l'ouverture. Brûlure se transformant en douleur. Un désir plus profond. Plus. Une voix à peine, au-dessus de l'eau. J'ai hoché la tête. L'eau goutte de mes cheveux, de mon menton troisième doigt. Pression intense, mon corps s'ajustant centimètre par centimètre. Un plaisir surgissant de façon inattendue. Un léger bourdonnement derrière mon nombril. Il se tordit lentement, s'enroulant, cherchant, trouvant un point qui fit fléchir mes genoux dans un gémissement qui s'échappa assez fort pour résonner sur le carrelage. Retour au lit. Une serviette sous ma couette pour sauver la mère couverture de coquillages. Un oreiller soutenant les genoux repliés, il roula là avec des mains tremblantes, du lubrifiant supplémentaire du même flacon, frais, glissant, dégoulinante. « Dis-moi, arrête, quand tu veux !» dit-il d'une voix assurée, le sauveteur en lui prenant le dessus. Je faisais confiance à cette voix sur mon ventre, les genoux repliés, les fesses relevées. Une serviette douce sous l'oreiller étouffant ma respiration. Il s'agenouilla derrière moi, les mains écartées, les joues douces, le lubrifiant dégoulinant, froid puis rapide, le bout pressé, ferme, inflexible. Une pression que je n'avais jamais ressentie. Pousse comme si tu sais, me dit-il, à voix basse. Je l'obéis. L'anneau céda, la tête glissa à l'intérieur avec un claquement qui me fit halter. Aiguë, brûlante, aiguë, feu, étirement, une plénitude indescriptible. Je me figeais. Le souffle coupé, des larmes brûlantes au coin des yeux, tous mes muscles se contractèrent, Hunt. Il s'immobilisa, ses mains caressant mon dos en lents cercles. Inspire et expire profondément, inspire profondément. Mes muscles se détendirent un peu. 5 centimètres glissèrent à l'intérieur, pression profonde, intime, chaque nerf hurlant éveillé, une plénitude qui emplissait tout mon bassin. Un tiers de pouce de glissement lent sur la prostate, une étincelle adjacente.
Un mélange de plaisir et de douleur qui me fit recroqueviller les orteils dans la serviette s'enracina contre moi, mon corps se serrant, puis s'ouvrant comme un poing desserrante. Un balancement commença, superficiel, une douce brûlure s'estompant en pulsations, des pulsations en une chaleur en courant électrique. Le long de ma colonne vertébrale, l'angle changea, il se souleva légèrement, fragmenta, toucha quelque chose à l'intérieur qui m'illumina. Une sensation différente, plus profonde, plus lente, tout mon corps au lieu de l'habituel. Ah, explosion concentrée. Je gémis dans l'oreiller. Une vague brute, longue, roulant de l'intérieur vers l'extérieur. Mes orteils se recroquevillaient, mes cuisses tremblaient, l'orgasme déferlant de l'intérieur, le trayant par pulsations rythmiques. Il suivit, étouffé dans mes cheveux, bégayant, son corps s'effondrant sur le mien. L'aube, les cris des mouettes, le calme des vagues, son bras lourd sur ma taille, le matin du bois pressé contre ma cuisse, je me suis glissée hors silencieusement, pieds nus sur le parquet frais, douche seule, le corps sensible, le miroir révélant des marques de morsures sur mon épaule, de légers bleus sur ma peau, en forme d'empreinte digitale. Café sur la terrasse, parents indifférents, se disputant pour savoir qui avait oublié la crème, Jake souriant au-dessus d'un bol de céréales comme si de rien n'était. Le week-end continua, beach volley avec les amis de Connor. Encore de la tequila au coucher du soleil, pas de répétition, pas un mot. Retour à la maison dimanche, sa main sur ma cuisse au feu rouge. Une promesse dans ses yeux, mon corps vibrant encore des répliques. Il est parti pour Clemson en août. Bourse complète pour la natation, chambre en résidence universitaire, nouvelles filles et crop tops, texto effacé, cours, fête, entraînement à 4 heures du matin. J'ai gardé le secret. Mon corps se souvenait de chaque poussée, de chaque étincelle, de la façon dont mon anneau s'est resserré puis relâché. L'orgasme profond et vibrant qui a commencé derrière mon nombril et s'est répandu comme du miel. Certaines nuits, je revis l'étirement, la plénitude, l'abandon. Mes doigts ne suffisent jamais. Premier et dernier, parfait, privé, à moi.